Maailmasaladus mu kirjades on viisil varjatul, ei teda otse öelda ajalt saami salatu ja hull, kui pole selle rahva hulgas ühtegi, kes mõistaks mind, ei ainsat sõna võima öelda sellest, mis on mõttes mul. Ju koidulingu katustele heitis päikse kiir ning päeva kuningalgi algas vastne mängutiir. Sa veini joosest armastuse kutse kõlas nüüd ja hüüust jooge märgitud on uue päeva piir.